Kadokave do-an mas tumi khei lame lam chong chinghon arat do-an aphan. Neli Arbi Mixes Videos YouTube channel pen nangliphan pini adap keme kardom pajir-iklo. Pini ke Arkoi chiklo niphai 19 arni, de ilitum Sertalin karcho labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje pini kejutsi arni lo, labang adap thangvak mate Honmilan Kurpre, Ar-iklo Phre, arjelo don marli atum yo, teran atum an tame lake kedamtang an arni kan chepaduk, amek-i kelak keleng atir pe ajok, thuri vangve pilang jo. Kan lani ma didi lani throksi aphan ma chepaduk det alanglitum. Thuri vangve pilang, to ita. Ba, taprang arjelo don marli atum. Lalo, ko-an kangsam lapen kelak keleng chitene, bupsi labangso methang Rong Aje apharman nelitum kabor-i ringtilo. Chepaduk chepelak pen jutang apharman aningkanvang ta pusi vangbomlo. Sitame pining ba Sertalin asengkan karcho asengkan masi, rat atum kachetong mate kacheto armu sitame do-iklo. Pini adap an bang kejo. Lake kedamtang arni throk angbong kachepatedun labangso atoi ani kelak keleng. Jani ta teran atum thuri vangve pilang, inut banghini atum thuri-iklo. Labe kedo atum. Sitame lake kan along chepatedun bek atum bang kelak keleng. Ajene pini bang thuri der chet lason. Pipon ma pini bang ke kejutsi arni lo mati. Nong-e kepi arni lo don marli atum, komat aterang si kopi nong-e kelongji ma. Heihui angthek aphai chepong matijong. Le sok abui kejong chepate sonthosi pini bang ke nong-e abui mate la nong-e, tilup bang ko-an ong ma labangso chepate kejong. Lasi pini bang do-ikpo. La-an avelo don marli atum. Pini adap arjelo nangliphan paklang pachini pon bang. Marli atum labang ke ajo arjelo lake itum piningkan Sertalin karcho pon Karbi Riso Nimso Rong Aje along. Adon ri along arjelo lo ma lamit tijo. Pale le palo lor ma hedi. Do arleng do-ikpik don marli atum. An kangsam ta chitene bupsi methang Rong Aje apharman rat atum chetong. Riso angbong chetong arjelo lahai bang ke lahai tha don marli atum. Ilitum Karbi Anglong arat aphan si baha keme lapen kopai kethe nei arni iklo pini bang ke. Athe pini arni ke sera dak pensi ilitum Karbi Anglong amen ta pirthe adangpi along chethangdun-ikpo. Athe labangso pini padopon, Guinness World Record ji aphan kengdong dang kedam. Pini bang 671 riso atum methang pindeng sumpot chingthang-iklep pen pini labangso kengdong dang kedam a-record bang ke chepado-ik thek-etlo, certificate along-etlo, CEM sir arideng si pajir tekanglo, Resinath sir pen, alangli London pensi kevanglo, chief editor lo alangli. Si ilitum Karbi Anglong aphan si baha keme pini arni ke sera dak pensi ilitum aphan phurkimo along pirthe adangpi aluthui along tok-ik tekangdetlo don marli atum. Si pan se dumi thak me ilitum Karbi Anglong lam chong jutang jobat cheng apharman. Si lalo don marli atum. Pan se imethang jutang jobat aphan ilitum chinghon-ikbom ma, ilitum record lo Karbi akhei ta. Pini pen ke ning arongpik anlo. Si ladak chepatedun kadokave bangphu do-an mas tame ning aklong me choro pon-iklo neli.